Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 6 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 24, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Luˇ yuˬ lawˬ yuˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Money make everything. Hpu shi lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Money make anything. Hk'a peu-eˬ maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ ve htaꞈ lehˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu shi htaꞈ cuˇ leh vuiˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, hpu shi htaꞈ cuˇ leh vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ te la ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpu piˇ leh vuiˬ ve, teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh te ve. Chi pa taw praise is earned k'oˆ ve le, Kaˇlaˇ hkawˇ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi awˬ, ngaˬ hui te yuˬ ca yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ aˉ yaˇ taˆ e leh, yawˇ ve aˉ yaˇ chi taˆ e ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a ve le, manager hpehꞈ la ve le. Manager hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ coˇ caˇ puiˉ ve pa taw, yawˇ kanˉ te puiˉ ve pa taw, yawˇ g'a ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ liꞈ guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, yaꞈ nyi bawˇ shiˍ hteˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ pa k'o Ronaldo a dawˇ cawˇ ve, teˇ hpaˍ k'o Messi a dawˇ cawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˆ ceuˬ jaˇ ve shi hkuiˉ nuˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le. Yawˇ hui coˇ caˇ jaˇ leh yawˇ hui haꞈ keunˍ ve pa taw, g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a peuˬ g'a ve maˇ heˆ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu taˍ uiˍ jaˇ yawˆ yan jaˇ. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi kaꞈ vuiˬ a ve laˇ maˇ heˆ. Yawˇ hui coˇ caˇ ve pa taw, yawˇ hui daꞈ ve pa taw shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ naˇ rawˉ k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shu na ve, shu haꞈ ve, shu yawˆ yan ve g'a hkanˍ ve chi a, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'a g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve g'aˇ hteꞈ k'ai leh daꞈ jaˇ tuˬ aꞈ te ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a, coˇ caˇ leh te yuˬ a leh g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Maˇ coˇ caˇ caˇ te leh maˇ shiˍ shiˍ maˇ puiˉ puiˉ maˇ cheuˬ cheuˬ te leh ca vuiˬ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw leh no quality, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve a gaˬ k'o yawˇ to yehˇ maˇ g'a. Chi hk'e k'o lo ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, te yuˬ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Chehˇ ha cawˬ sha ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh te yuˬ maˇ g'a, ngaˬ hui vuiˬ yuˬ maˇ g'a, lawˬ yuˬ maˇ g'a le. Chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve chi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shu lu maˇ g'a le, shu lu yuˬ maˇ g'a, maˇ lawˬ g'a, shu geh maˇ ca lawˬ g'a, shu geh vuiˬ maˇ g'a, ha lehˬ ve ciˉ pehꞈ a neˬ ca lawˬ maˇ g'a. Ha lehˬ ve ciˉ haw ca vuiˬ maˇ g'a. Nawˬ ha lehˬ ve shu kaꞈ ca hiˉ yuˬ maˇ g'a. Yehˬ awˬ naw lo k'oˆ taˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve kaꞈ, nawˬ chehˇ sha ve shu lu maˇ g'a. Chehˇ sha ve ca lu maˇ g'a. Ngaˬ chehˇ sha tuˬ ciˉ pehꞈ laˇ k'oˆ leh ca lawˬ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ chehˇ sha tuˬ tiˉ haw laˇ k'oˆ leh ca vuiˬ kaꞈ maˇ g'a. Leuˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi te yuˬ kaꞈ maˇ g'a, lawˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a, lu yuˬ kaꞈ maˇ g'a, vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ k'oˆ ve. Grace is given k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi awˬ, shu ca lu kaꞈ maˇ g'a, shu geh ca lawˬ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hpu piˇ leh vuiˬ kaꞈ maˇ g'a, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ a ve. Chi pa taw lu yuˬ lawˬ yuˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ htaˇ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, 8 lehˬ 9 hk'aw lo nawˬ kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ cawˬ leh pa g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ chi ka g'a ve pa taw, nawˬ shu aꞈ maˇ yaꞈ ve pa taw, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hpiˆ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ le, grace tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ kaꞈ aˉ hk'e le g'a ve, Hpeuꞈ maˍ ve le 22 kaꞈ neˉ 17 awˬ hk'aw lo, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ la leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te a laˇ ve, oˇ hk'e le te g'a ve chaw aꞈ co tiꞈ ha tiꞈ ve iˉ kaˆ, co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'a ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chaw yaˇ awˬ iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o, a shaꞈ maˇ teꞈ g'a. Awˬ maˇ ceh ceh suhˍ nyi chehˇ g'a, iˉ kaˆ teˇ shawˉ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chi iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ to ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve iˉ kaˆ teˇ 75% cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a leh awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve co ha teꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Chi ve kaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a, lawˬ yuˬ maˇ g'a, vuiˬ yuˬ maˇ g'a. Shehˆ ma teˇ maˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 14 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi ve kaꞈ a ciˉ hawˇ a, a ciˉ lawˬ a, ngaˬ luˬ yuˬ a k'oˆ ve kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la leh, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, chi ve kaꞈ ngaˬ hui luˬ yuˬ maˇ g'a, vuiˬ yuˬ maˇ g'a, lawˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve kaꞈ, a hk'e le piˇ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve g'a-oˬ ve chi ve kaꞈ, shu luˬ yuˬ maˇ g'a le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve chi ve chi, keunˍ leh g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi a shu kaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 leh g'uˇ suhˍ lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ yuˬ te luˬ maˇ g'a ceˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ, ngaˬ hui teˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Teˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ taˍ ve yoˬ, yonˍ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw laiˉ ceuˬ ve a cuˇ leh yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve kaꞈ vuiˬ maˇ g'a, luˬ maˇ g'a, lawˬ maˇ g'a. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ htaˇ ceh tiˉ g'a ve awˬ lawn Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22, 23 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw g'a ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 15:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve pa taw awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo ga ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve chi teˇ hpaˍ vuiˬ yuˬ maˇ g'a, luˬ yuˬ maˇ g'a, lawˬ yuˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te htaˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le cawˬ ve yoˬ. Praise is earned k'o, ngaˬ hui g'a ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui co caˇ leh g'a ve tiˉ k'o yoˬ. Hpu shi cawˬ k'o mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ vuiˬ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve, vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve, luˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve, lawˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve co ha te ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a, vuiˬ g'aꞈ maˇ g'a, lawˬ g'aꞈ maˇ g'a. Awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ awˬ bon hk'a caweh ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ huˉ yeˬ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve, ngaˬ hui naˬ htaˇ gu na-e laˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ dawˇ sha tcuh laˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaꞈ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ nyi chi hkawꞈ k'awꞈ ve February pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ gaˬ peuˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi sheh yuˬ taˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ taˍ ve chi, lawˬ maˇ g'a, vuiˬ maˇ g'a, lu yuˬ maˇ g'a ve chi cawˬ taˍ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ chi ngaˬ hui hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi ma te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve kanˉ monˉ leh shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nyi ma gawˬ lehˬ taˍ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ biˇ la tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ leh shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui a loˍ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te biˇ te tawˆ g'a ve, G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.